Stjórnarandstæðingar í Venezuela gera nú lokatilraun til að koma forseta landsins frá völdum og biðla til almennings og hersins. Yfirmaður hersins varar við blóðbaði verði forsetanum steypt af stóli. Hálfbróðir mannsins sem var myrtur í Norður-Noregi helgina játaði verknaðinn við handtöku. Félagi hans sem var úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald neitar allri sök. Samherji hefur kært seðlabankastjóra og aðra helstu stjórnendur bankans til lögreglu. Háttsemi þeirra í Samherjamálinu varði við hegningarlög. Þá ætlar Samherji að höfða skaðabótamál gegn bankanum. Sparisjóðurinn á Hólmavík er gáttin sem smálánafyrirtæki nota til að innheimta skuldir lánþega. Sparisjóðsstjórinn segir að fyrirtæki sem misnoti kerfið geti ekki verið í viðskiptum. Japanskeisari sagði formlega af sér við hátíðlega athöfn í dag eftir 30 ára valdatíð. Á morgun tekur sonur hans við og verður 127. keisari landsins. Gott kvöld. Yfirmaður herraflans í Venezuela varar við blóðbaði, reyni stjórnarandstæðingar að steypa Nicolás Maduro forseta af stóli. Juan Guaidó, leiðtogi stjórnarandstöðunnar, tilkynnti í dag upphaf loka tilraunar til að koma forsetanum frá völdum. Guaidó hvatti herinn til að leggjast á árar með sér og binda enda á valdarán Nicolásar Maduro. Nokkrir slösuðust þegar að brinnvörðum herbíl var ekið inn í hóp og mótmælanda utan við herstöð í höfuðborginni Caracas. Birta, það hefur verið mikill óróleiki í Venezuela undanfarin misseri. Hvað var það sem gerðist í dag? Já, það er rétt. Þetta kom nú kannski ekki alveg eins og þrumur heiðskýr lofti. En það var sérst Guaidó, forsprakki stjórnarandstöðuna, sem birti þetta ávarp í dag, þar sem hann biðla til bæði hersins og almenning sem að leggjast á ára með sig við að koma Maduro frá völdum í eitt skipti fyrir öll. Hann segir að þetta sé bara byrjunin á því sem koma skal og í sama streng tók Carlos Vecchio sem eins konar sendiherra eða talsmaður Guaidós og stjórnarandstöðunar í Bandaríkjunum, en hann hélt blaðamannafund í Washington fyrir í dag. This is only the beginning. This is an operation which is developing right now. We will see more events in the hours and the days to come. I want to be very clear with the international community. This is not a military coup. This is a constitutional process led by the Venezuelan people under the leadership of a civilian, the interim president of Venezuela, Juan Guaidó. He's calling for the restoration of our constitution and of course for the restoration of our democratic system. Ríkisstjórn hefur aðra sögu að segja en Carlos Vecchio. Já, það er rétt. Þetta fer dálítið tvennum sögum af því sem þarna að gerast. Ríkisstjórn Maduros, hún lýsir þessu sem valdaránstilraun en svona gerir svolítið lítið úr henni. Þeir segjast hafa fullkomna stjórn á ástandinu og eigi stuðning hersins algjörlega vísan. Fyrir utan kannski örfáa sem þeir kalla föðurlandssvikara. Og þetta er meðalans það sem kom fram í ávarpi varnarmálaráðherra landsins fyrir í dag. Como lo hemos medido, el 80% de todos los efectivos que fueron y acudieron a ese distribuidor fueron engañados. Es parte ya de un formato, de una conducta mitómana, de engaño, para confundir, para llevar al desastre, al caos, a la muerte a un grupo de hombres y mujeres, soldados de la patria, que están cumpliendo su misión, pero que lo llevan engañados, pues, a cometer un acto que podemos calificar también de terrorista. Er hægt að spá einhverju fyrir framvinduna? Nei, það er erfitt að spá fyrir það, en það má segja að þetta sé eins konar prófsteinn eða úrslitastund fyrir það báða, þar að segja Guaidó og Maduro, því að þeir eru báðir að biðla til hersins og almenning, svo segjast báðir eiga stuðning beggja hópa vísan. Heimsbyggðin fylgist auðvitað með og margir sem hafa áhyggjur af því sem að þarna fer fram því að sem sagt, við sá horfðum í til dæmis á í dag að í beinni útsendingu þegar bíll þjóðvarliða keyrði inn í hóp mótmælenda þar sem margir slösuðust, svo heyrðu sömuleiðis skotkvellir úr fylkingu Guaidó, svona þetta er afar eldfimt ástand og ómögulegt að segja hvað gerist. En það er allavega alveg ljóst að hvorugur deiluaðilega með á stefnuskránni að pakka í vörn eða semja við mótsaðilann. Takk fyrir komuna, Birta. Og við förum til Noregs.
Gunnar Jóhann Gunnarsson játaði við handtöku á laugardag að hafa orðið bróður sínum að bana í Meham í norður Noregi. Vinur hans var úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald í gær en neitar allri aðild að málinu. Gunnar verður fyrst yfirheyrður af lögreglu á morgun. Norski miðillinn Verdens Gang birti í dag viðtal við Önju Indbjör, saksóknara hjá lögreglunni í Finnmörku, þar sem hún segir að Gunnar Jóhann hafi játað á sig morðið á Gísla Þór Þórarinssyni, fertugum sjómanni, þegar lögregla handtók hann klukkan 11 á laugardagsmorgun. Hann hafi þá fyrrum morguninn skrifað færslu á Facebook þar sem hann virtist játa á sig verknaðinn og bað fjölskyldu sína afsökunar. Gunnar Jóhann og Gísli Þór voru hálfbræður og bjuggu báðir í smábænum Meham í norður Noregi. Gunnar hafði verið úrskurðaður í nálgunarbann gagnvart hálfbróður sínum eftir að hafa haft í hótunum við hann, en hann á langan sakaferil að baki hér á landi. Hann hefur meðal annars hlotið dóm fyrir nauðgun, rán og grófar líkamsárásir. Gunnar Jóhann verður fyrst yfirheyrður á morgun. Vinur bræðranna, 32 ára Íslendingur sem var með Gunnari um morguninn þegar morðið var framið, var einnig handtekinn á laugardag og var hann úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald. Hann heldur fram sakleysi sínu í málinu og segir lögmaður hans í viðtali við miðilinn í Finnmark að skjólstæðingur hans hafi reynt að koma í veg fyrir morðið. Ekki hefur náðst í verjendur mannana eða norsku lögregluna í dag. Alþjóðadeild ríkislögreglustjóra segir í svari sínu við fyrirspurn fréttastofu að málið sé á forræði norskra lögreglu yfirvalda sem hafa þó unnið með íslenskum yfirvöldum við úrvinnslu þess. Nokkurar bjartsýni gætir í húsakinnum ríkissáttasemjara að stutt sé í að kjara samninga náist á milli iðnaðarmanna og samtaka atvinnulífsins. Þar hafa samninganefndir setið á fundi í dag og þar Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður. Hafa menn gefið eitthvað upp, Þórdís? Já, mér finnst hljóðið gott í mönnum en hér einn sem formælandi samflótsins. Hann gæti kannski staðfestað, ekki gott hljóð í ykkur? Það alveg ágætis hljóð í okkur í dag, jú. Hvenær allar að semja? Já, við erum búin að sitja hérna í húsi í allan dag og þetta hefur gengið ágætlega þetta samtal. Og hvað eftir? Það er verið að vinna í textavinnu og ná þeim textallum saman og sjá svona hvað vantar upp á í þessu. Verður þú skrifað undir í kvöld eða fyrramálið? Já, það svo sem ekkit hægt að segja alveg til það núna en ég held að við getum alveg stemt að því að komast mjög langt í kvöld og mögulega komist eitthvað til enda í þessu. Verðið þið þá með undirskrifan kjara samning þegar þið farið í kröfugöngunni í fyrramálið? Eða það hún hefst ekki fyrir en hálftvö? Já, það svo sem ekki alveg tímabært að svara að segja til það en við auðvitað þurfum að klára samninga og klára textagerðina. Það er það sem að blasir við núna og við erum að vinna í. Þakka þér fyrir, já. Það ekki búið fyrr en það búið og hér eru allir inni að vinna. Já, nema kannski einn en hann að halda upp á fertugsafmæli sitt. En við sjáum hvað setur. Já, takk fyrir það, Þórdís. Og við ætlum að halda áfram með fréttirnar. Þorsteinn Már Baldvinsson og stjórn Samherja hafa kært Má Guðmundsson seðlabankastjóra og aðra helstu stjórnendur bankans til lögreglu vegna meintra brota í starfi við rannsókn bankans á Samherja. Þá ætlar fyrirtækið að höfða skaðabótamál gegn bankanum. Það eru rúm 7 ár frá því aðgerði Seðlabankans gegn Samherja hófust með húsleit í höfuðstöðum fyrirtækisins í mars 2012. Gjaldeyriseftirlit Seðlabankans taldi Samherja þá hafa brotið gjaldeyrislög og lagði af þeim sökum 15 milljónar króna stjórnvaldssekt á fyrirtækið. Eftir málarekstu var úrskurðað með dómi í vetur að Seðlabankanum hafi verið óheimilt að sekta fyrirtæki með þessum hætti og sektin var felld úr gildi. Máli hefur síðan þá verið rætt á ýmsum vígstöðum og meðal annars komið inn á borð forsætisráðherra. Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, sendi í dag frá sér tilkynningu. Hann segir þar að frá því í ársbyrjun 2017 hafi Samherji reynt að ljúka þessu máli og boðið Seðlabankanum til viðræðna að bæta félaginu hluta þess kostnaðar sem hlotist hafi á málinu. Því hafi verið hafnað. Á fundi með bankaráði í nóvember hafi viljinn til að ljúka málinu verið ítrekkaður. Fullnægjandi málalyktir af hálfu Samherja væru afsökunarbeiðni frá bankanum og bætur upp í útlagðan kostnað. 15. apríl hafi borist bréf frá lögmanni Seðlabankans þar sem beiðni Samherja viðræður hafi verið hafnað.
Já, og stjórn Samherja og Þorsteinn Már Baldvinsson hafa nú kært Má Guðmunds og seðlabankastjóra og nokkra af aðalstjórnendum bankans til lögreglu. Og það eru fyrrum aðstoða seðlabankastjóri, fyrrverandi og núverandi framkvæmdastjóri gjaldeyris eftirlitsbankans og aðallögfræðingur seðlabankans. Nú Þorsteinn Már er hérna hjá mér. Þorsteinn, það liggur nú eflaust margt þarna baki, en ja, hvað réði þið á endanum að þið ákveðið að kæra þessa stjórnendur til lögreglu? Það fólk sem að stjórnaði bankanum 2012 og misnotaði traust dómstóla á Seðlabankanum og misbeitti valdi og fór í veiðferð. Það allt, má segja, ennþá í bankanum. Ég hef búin að reyna á samherjan á sambandi þetta fólk frá 2012 og það hefur alltaf hafnað því að tala við okkur. Þetta fólk hefur búið að ásaka okkur margvísli brot. Þetta mál hafa búið að meðhandla þetta mál hjá sérstökum saksóknara, það hafa búið að meðhandla þetta mál hjá ríkissaksóknara, það hafa búið að meðhandla þetta mál hjá skattrannsóknarstjóra, það umboðsmaður Alþingis sem búin að fara yfir þetta mál, héraðsdómur Reykjavíkur búin að fara yfir þetta mál og Hæstiréttur. Á öllu þessum stöðum er niðurstaðan sú að við höfum ekki brotið á okkur. Niðurstaðan er það svo að við höfum skilað gjaldeyrir af samviskusemi og sama hátt milliverðlagning. Hún var eðlileg. Þetta fólk hefur neitar ennþá að tala við okkur. Það er við sama heikarshorni og var 2012 og það fer bara sínu fram. Ég var að vonast til þess að þetta er tilmæli frá bæði umboðsmanni Alþingis og ég hafði líka trúið því að það væri vilji bankaráðsformans og meir alltaf bankaráðs allavega að tala við okkur og ég ástæði til að ætla að það væri líka vilji forsætisráðherra. Allavega hefur þetta fólk þó talað við okkur. Við höfum reynt að leita sátta við þetta fólk, þar að segja að við höfum farið fram á það, við erum biðin afsökunar og við höfum líka að farið fram á það að það myndi bæta okkur að einhverju leið til útlaðan kostna en ekki bætur fyrir það tjón, annað tjón sem við höfum orðið fyrir. En þessu er öllu hafnað og þess vegna taldi ég rétt gagnvart starfsfólki í Samherja, þá líka heiður að verja í þessu máli, það er búið að ásaka starfsmenn Samherja þarna, það er búið að reyna að koma fólki í fangelsi, starfsmenn Samherja, fyrir utan sjálfa mig og ég tel bara mér byrja skilt gagnvart þessu fólki að eftir sem undan er gengið að grípa til þessar aðgerða. Þorsteinn Már, takk kærlega fyrir þetta og við látum þetta duga hérna bryggjunni á Akureyri. Já, takk fyrir það. Ágúst Ólafur Ágústsson, þingmaður Samfylkingarinnar, hefur ákveðið að snúa aftur til starfa og tekur á ný sæti á Alþingi á fimmtudag. Hann hefur verið í leyfi frá því í desember eftir að trúnaðarnefnd flokksins áminnti hann fyrir að áreita konu kynferðislega. Atvikið átti sér stað í miðborg Reykjavíkur síðastliðið sumar. Ágúst hitti konuna á skemmtistaðum kvöld og saman fóru þau á vinnustað hennar. Þar reyndi hann ítrekað að kyssa hana og reytti hana ókvæðisorðum þegar hún hafnaði honum. Þá neitaði hann að yfirgefa vinnustaðinn þrátt fyrir hún bæði hann það. Hann hélt svo áfram að áreita konuna í lyftunni á leiðin út. Konan tilkynnti málið til trúnaðarnefndar Samfylkingarinnar sem komst að þeirri niðurstöðu að framkoma þingmannsins hafi verið ámælisverð. Já, undanfarna mánuði þá hef ég þurft að leita mér að faglegri aðstoð og hef þurft að horfast í augu við að áfengisvandi minn var meiri en ég hafði áttað mig á. Ég fengi þessa faglegri aðstoð meðal annars frá SÁÁ og öðrum samtökum og hefur það reynst mér alveg ómetanlegt. Ég þurft að endurskoða líf mitt og viðurkenna vanmátt minn gagnvart áfengi og verið tilbúin að þiggja aðstoð. En núna er hinn eiginlega meðferð lokið og að verkefni á sjálfsögðu ljúki aldrei. Ágúst segir skilja að það sé ekki sjálfgefið að hann komi aftur inn á þing og segist ennfremur þurfa að ávinna sér traust á ný. Hann telur að þessi ákvörðun njóti stuðnings annarra flokksmanna. Já, ég tel svo vera að vona það. Þetta er ég að biðja fólk um að eins og segja, veit að mér annað tækifæri og sína mér stuðning og skilning ef fólk treystir sig í það. Ég tek þetta mjög alvarlega, ég tek þetta mjög inn á mig, ég veit að mér varð á og þetta er alvarlegt. En ég vona að fólk sé tilbúið að gefa mér annað tækifæri og sína í verki að ég kem tilbaka bættur maður. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, hóf heimsók sína til Bretlandseyja í Edinborg í dag, þar sem hún hitti Nicola Sturgeon, fyrsta ráðherra Skotlands. Fundurinn í dag var sá fyrsti sem Katrín á í Bretlandi. Á morgun hittir hún Jeremy Corbyn, leiðtoga breska verkamannaflokksins í Westminster í Lundunum og á fimmtudag heldur hún í Downing Street 10 til funda við Theresa May, forsætisráðherra Bretlands.
2000 manns leituðu til Virk starfsendurhæfingar í fyrra. Kona sem útskrifaðist frá Virk segir að það standi upp úr að hafa náð jafnvægi í lífinu. Verksmiðjustjóri segir að öll fyrirtæki ættu að ráða minnst einn starfsmann sem verið hefur hjá Virk. Ársfundu Virk var í dag. Nærri 15.000 manns hafa notið þjónustu Virk á þeim 10 árum sem liðin eru síðan starfsendurhæfingin hófst. Einn þeirra sagði frá reynslu sinni á ársfundunum, allt frá því að hún fór í þrot fyrir nokkrum árum og þar til hún gat ferð að vinna á ný. Það sem stendur kannski upp úr, það er þetta jafnvægi á einkalífi, bæði annars vegar fyrir sjálfa þig og svo fjölskyldinni og svo vinnu. Að maður gangi ekki á sinn eigin forða, maður þarf að hlúa öllum hlutum því að það kemur seinna bara að skuldadögum. Lára leggur til að öll fyrirtæki bjóð upp á núvitund eða hugleiðslu fyrir starfsfólk áður en vinnudagur hefst því það skilir sér margfalt til baka. Sívaxandi þáttur hjá starfsemi Virk er atvinnutenging þar að segja að það komið á tengslum fólks í þjónustu Virk við fyrirtæki eða stofnanir og það virðist virka. Þetta er bara mjög gaman að taka þátt í þessu og þetta eru bara sem segir, fullgildi starfsmenn. Sigurður stjórnar verksmiðjunni sem framleiði Royalbúðingana. Þar starfa nú tveir sem komu í gegnum Virk. Hann mælir með að fyrirtæki taki svona gott fólk til starfa. Algjörlega, það á bara lágmarki að vera einn í hverju fyrirtæki og helst fleiri. Tæp 2000 leitu til Virk í fyrra sem met, háskólamenntuðu fólki fjölgaði en ekki ungu fólki og fólk nú lengur hjá Virk en áður. Forvarnaverkefninum Velvirk var hleypt af stokkunum í fyrra og gengur vel. Til dæmis vefsíðan velvirk.is með fullt af gagnlegum upplýsingum. Síðan erum við að reyna að hafa áhrif á fólk að það svona passi sig og það sé ekki alltaf það besta að hafa brjálað að gera. Við þurfum líka að hugsa sjálf okkur og passa okkar heilsu og okkar líðan. Öll helstu smálánafyrirtæki landsins er í eigu eins og sama móðurfyrirtækisins sem með höfuðstöðvar í Kaupmannahöfn. Þaðan eru veitt lán sem brjóta í bága við íslensk lög. Íslensk lög heimila að vextir og annar kostnaður lána sé samtals að hámarki 50% auk stýrivaxta á ársgrundvelli. Smálánafyrirtækin rukka alltaf 35.000%. Til að innheimta þessi lán beinir innheimtu fyrirtæki smálánafyrirtækjana viðskiptum sínum til lítils sparisjóðs, frekar en til stóru viðskiptabankana. Það eru bara alls konar fyrirtæki í viðskiptum við okkur og bara alls staðar af landinu. Það er ekki bundið við strandasýslu og innheimtu kerfið okkar hefur verið með nokkur hundru aðila í innheimtu kerfinu. Björn segist ekki hafa vitað eðli þeirra krafna sem bárust frá fyrirtækinu, en nú séu þessi viðskipti til endurskoðunar. Það segir sig alveg sjálft ef fyrirtæki eru viðskiptum við okkur og eru að haga sér með ósæmilegum hætti og misnota í rauninni okkar kerfi og okkar þjónustu, þá geta ekki verið viðskiptum okkur. Nánar verður fjallað smálán í kveik í kvöld. Akihito, japanskeisari, sagði formlega af sér í dag eftir 30 ára valdatíð. Sonur hans tekur við á morgun og verður 127. keisarin í þessu elsta keisaradæmi heims. Konnichi o mochi. Tennō toshite no tsutome o oeru koto ni narimashita. Akihito tók við embætti af föður sínum Hirohito í byrjun árs 1989. Hann er fyrsti keisarinn í 200 ár sem biðst lausnar og þurfti lagabreytingu til að heimila það. Akihito er 85 ára og segist ekki lengur geta framfyllt öllum starfskyldum sínum vegna heilsuleysis. Akihito var 125. keisari Japans í þessu elsta samfellda keisaradæmi heims. Keisaradæmi hvers sögu er hægt að rekja aftur til 600 fyrir Krist. Akihito þótti alþýðlegri en margir fyrirrennara hans í starfi. Það vakti til dæmis mikla athygli þegar hann og keisarainjan krupu við hlið fórnalamba flóðbylgju í landinu árið 2011. Kinoo no bankara chotto namida namida. Watashi tachi ni urisou sugata desu yo ne. Arigatai to omottemasu. Arigatou gozaimasu. Akihito hættir formlega sem keisari á miðnætti að staðartíma. Morgundagurinn verður svo ekki síður hátíðlegur því þá tekur Naruhito sonur fráfarandi keisara við embættinu. Sá er 59 ára og eina dóttur sem er 18 ára. Hún á hins vegar ekki eftir að taka við af föður sínum þegar framlíða stundir því lög kveð á að einungis karlar geti gegnt embættinu.
Tískusýning útskriftanemenda í fatahönnun frá Listaháskóla Íslands fer nú fram í Hörpu. María Sigrún Hilmarsdóttir, fréttamaður, er þar. María Sigrún. Já, hérna eru útskriftanemendurnir að sýna lokaverkefni sín sem þau hafa valið og unnið undir handleiðslu leiðbeinanda hvert fyrir sig og þau hafa valið sér eitthvað þema sem þau vinna út frá en fatahönnun er eins og við vitum samband mannsins við fatnað, textil, samfélag og umhverfi hverju sinni en hérna hjá mér eru staddir tveir útskriftanemendur. Hvað segir þið? Hvað þema völdu ykkur og hvernig túlkiði það í gegnum fatnaðin? Titill minna sýningar afsal karlmennskunnar, þar sem ég að vinna með hversu kvenlegur karlmaður getur verið til þess að hann afsali sér karlmennsku sinni. Þessu næg ég fram með að vinna með hefðbundin jakkaföt og kvenlegan kynþokka í bland. Lína mín heitir Þinn eigin töfraljómi og ég var að vinna með neysluhyggju og hérna, þar sem ólíkir heima mætast og því náði ég fram með hérna, vinnufatnað á móti svona meiri glamúr. Mikil gróska í þessu grein? Eru til dæmis múið að sjá fyrir ykkur hvað tekur við eftir útskrift? Minn draumur að vinna við leikhús í búningagerð og bara almennir sviðslista búningum. Já, sviðslista kennaði. Ég stefna á starfsnám eftir útskrift og svo sjáum við bara til hvað gerist. Láttu, takk fyrir þetta og eins og þið kannski heyri þá tískusýningin ennþá í fullum gangi. En fötin verða svo til sýnis á Kjarvalsstöðum alveg fram til 12. maí en við látum þessu lokið hérna úr Hörpu. Já, takk fyrir það, María Sigrún frá Hörpu. Og þá ætlum við að kynna okkur hvað í Kastljósi kvöldsins. Já, við ætlum að beina Kastljósinu að brottkasti íslenskum sjávarútvegi í kvöld. Fiskistofa hefur til rannsóknar 7 mál þar sem grunuleikur á að veittum fiski hafi verið kastað aftur í sjóinn. Og við ætlum að ræða stöðu þessara mála við þau Eyþór Björnsson fiskistofustjóra og Heiðrúnu Lind Martinsdóttur sem framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi. Takk fyrir það. Og við ætlum að vinda okkur í að snúa að tala eins og veðri því að það var með allra fínasta móti víða land í dag. Óstaðfestar mælingar Veðurstofu Íslands sýndu rúmlega 19 stiga hita á Þingvöllum og í Skagafirði. Það ekki útlit fyrir frekari hlýindi því miður, það kólnar á næstu dögum, það sem að norrænt heimskautaloft sígur nú til suðurs í áttalandinu. Og það Theodór Freyr Hervarsson sem að fer yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum. Og íþróttir kvöldsins í höndum Þorkels Gunnars Sigurbjörnssonar. Við skulum sjá hvað hann býður upp á hér á eftir. Arnar Þór Viðarsson fyrsti einstaklingurinn til að gegna stöðu yfirmanns knattspyrnumála hjá KSÍ og var kynntur sem slíkur í dag. Elín Edda Sigurðardóttir náði á sunnudag næstbesta tíma íslenskrar konu í maraþonhlaupi. Þetta var hennar fyrsta heila maraþon. Og fyrirverandi leikilmaður í Ajax og Barcelona segir það ergilegt að bestu leikmenn Ajax verði seldir til stærri félaga í sumar. Þá er það helstu fréttir kvöldsins. Stjórnarandstæðingar í Venezuela gera nú loka tilraun til að koma forseta landsins frá völdum og biðla til almennings og hersins. Yfirmaður hersins varar við blóðbaði verði forsetanum steypt af stóli. Hálfbróðir mannsins sem var myrtur í norður Noregi helgina játaði verknaðinn við handtöku. Félagi hans sem var úrskurðaður í vikulangt gæsluvarðhald neitar allir í sök. Samherji hefur kært seðlabankastjóra og aðra helstu stjórnendur bankans til lögreglu. Háttsemi þeirra í samherjamálinu varði við hegningarlög. Þá ætla Samherji að höfða skaðabótamál gegn bankanum. Sparisjóðurinn á Hólmavík gáttin sem smálánafyrirtæki nota til að innheimta skuldir lánþega. Sparisjóðstjórinn segir að fyrirtæki sem misnoti kerfið get ekki verið í viðskiptum. Japansk keisari sagði formlega af sér við hátíðlega athöfn í dag eftir 30 ára valdatíð. Á morgun tekur sonur hans við og verður 127. keisari landsins. Og þá var þessu að ljúka hjá okkur. María Sigrún Hilmarsdóttir flytir næstu fréttir hér í sjónvarpinu klukkan 10 og Kristín Sigurðardóttir segir útvarpsfréttir á sama tíma. Verðið sæl.